Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahman Arasyid, NBE 1431900065. Di sini saya akan menjelaskan tentang green building dalam pembangunan berkelanjutan, konsep hemat energi menuju green building di Jakarta. Pendahuluan, pembangunan perotaan merupakan integrasi sebagai pemenuhan kebutuhan hidup di kota maupun fisik, ekonomi maupun sosial. Pembangunan fisik berkaitan dengan tata ruang dan arsitektur kota yang tidak jarang merubah morfologi kota secara besar-besaran. Kemajuan kota besar, apalagi ibu kota, sering identik dengan tumbuhnya hutan gedung tinggi sebagai identitas kota. Berkurangnya ruang terbuka hijau, meningkatnya polusi udara, air, dan tanah merupakan dampak yang timbul dari pembangunan jika tidak memperhatikan faktor lingkungan. Hal ini secara langsung atau tidak langsung berpengaruh terhadap kesehatan masyarakat. Saat ini pemikiran serba hijau seperti green building, green arsitektur, green infrastruktur, green lifestyle merupakan wujud kebudayaan terhadap pelestarian alam. Jakarta sebagai ibu kota Indonesia dengan luas sekitar 650 meter persegi dari tahun ke tahun semakin padat. Berdasarkan data BPS Jakarta, jumlah penduduk Jakarta pada tahun 2000 berjumlah 8.361.379 orang. Tahun 2010 jumlah penduduknya sebesar 9,78 juta. Pada tahun 2013 penduduk meningkat menjadi 10,9 juta atau meningkat sebanyak 303.611 orang. Pertumbuhan penduduk, pertumbuhan pembangunan gedung tinggi jika tidak dikelola secara seksama dengan memperhatikan kelestarian lingkungan sangat memungkinkan terjadinya degradasi lingkungan. Fenomena global warming atau kelangkaan energi tak terbarukan menyebabkan setiap bidang keilmuan berlomba untuk melakukan inovasi penggunaan energi terbarukan sebagai alternatif penggunaan minyak dan gas bumi, serta berlomba-lomba menciptakan dan menggunakan teknologi yang ramah lingkungan. Green teknologi, mengingat penggunaan energi terbesar di dunia adalah bangunan sekitar 40%, maka usaha perencanaan dan pengelolaan bangunan hemat energi sangat diperlukan. Isi Green Building Council Indonesia atau disebut GBCI adalah lembaga mandiri non-government dan nirlaba non-profit yang berkomitmen penuh terhadap pendidikan masyarakat dalam mengaplikasikan praktik-praktik terbaik lingkungan serta memfasilitasi transformasi industri pembangunan berkelanjutan di Indonesia. Mananya memenuhi persyaratan Green Building akan mendapatkan sertifikat Greenship. Green Indonesia Shopping Town dengan Menara BCA adalah pertama kali di Indonesia yang meraih sertifikat Greenship EB Platinum pada tahun 2012. Sebuah penghargaan untuk gedung ramah lingkungan berkategori paling prestisius. Green Indonesia Shopping Town memiliki visi ingin menjadi shopping grand landmark of Indonesia. Oleh karena itu terbuka terhadap visi modern, salah satunya Green Building. Achievement Green Building dan Indonesia meraih nilai 98 sehingga berhak mendapatkan sertifikat Platinum Green Building. Pihak manajemen Grand Indonesia terbuka terhadap studi, terutama yang berkaitan dengan green building. Dan selama ini beberapa universitas seperti melakukan studi, seperti Universitas Trisakti, ITENAS Bandung, dan lain sebagainya. Kesimpulan, konsep green building merupakan konsep yang sangat dibutuhkan bagi bangunan tinggi di Jakarta untuk mengurangi degradasi kualitas lingkungan akibat pembangunan yang tidak diperhatikan kelestarian lingkungan. Dengan cara ini, bangunan tinggi akan mendukung pembangunan berkelanjutan. Konsep green building harus memenuhi 6 kriteria, yaitu kesesuaian tata guna, ASD, efisien dan konservasi energi, EEC, konservasi air, WAC, sumber dan siklus material, MRC, kualitas udara dan kenyamanan ruangan, IHC, dan manajemen lingkungan bangunan atau BEM. Agar konsep green building bisa diterapkan untuk seluruh bangunan tinggi Jakarta, diperlukan regulasi yang kuat dari pemerintah sehingga setiap pengembang harus menerapkan aspek persyaratan green building. Dengan peraturan Gubernur tahun 2012, Jakarta menjadi kota pertama di Asia Pasifik yang mewajibkan pembangunan gedung ramah lingkungan. Konsep green building yang ramah lingkungan dan hemat energi ini juga sangat baik bagi kesehatan karena memperbaiki kualitas udara, kualitas air maupun kenyamanan. Menara BCA Grand Indonesia sebagai salah satu di antara 20 gedung di Indonesia yang meraih sertifikat green
SIP pelatihan pada tahun 2012 yang diberikan oleh Green Building Council Indonesia atau BPCI. Saya dilakukan adalah mengatur konsep green building ke dalam perancangan maupun renovasi green building yang diterapkan bisa menghemat konsumsi energi listrik sebesar 35% dari pemakaian gedung sejenis atau setara penurunan emisi gas karbon dioksida CO2 sebesar 6.360 ton per tahun. Pengaturan utilitas gedung seperti pengaturan ulang pompa SD dan katup-katup pada sistem MFAC melakukan scheduling pada pengoperasian unit chiller mengganti pompa kondisioner yang oversize, nambah cooling tower serta rekam ulang management sistem menyesuaikan dengan perubahan yang dilakukan. Dari 6 kriteria prinsip yang ditetapkan menara BCA cukup inovatif dan pemenuhan meskipun belum mendapatkan keuntungan finansial yang signifikan dapat mendapatkan keuntungan politik dan mendapatkan tenan internasional. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya sekian dari saya. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.